Туғандар, ассаламу алейкум. Урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү жана катталуучулары, мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 23 ноябрь 2024 жыл. Бишкек шаары пригородный мал базарына келдик, достор. Койлорду тарттык, туғандар. Кирип көрсөңүздөр болот. Сиздерге ыңгайлаштырып подсказка болот төмөндө өйдө жакта. Кирсеңиздер, мисалы, кой базар көрүп аткан болсоңуз, ошо подсказка менен кирсеңиз, мындай Турпок базар, Бука базар, Жылкы базарларды көрөсүздөр. Видеого бажырайтып лайктан басып көрүңүздөр. Анда эмесе баштайбыз. Мондай жаш музоолордон баштап чоңурактарына чейин өтөбүз. Адаттагыдай эле. Каналды колдоңуздар, видеого лайк басып коюңуздар. Ар дайым келип, көргөзүп бергенге аракетти кылабыз, тугандар. Мына эмнеде сода болуп атат, көрдүңүздөрбү? Ана кет. Канчадан болот, көрөбүз. Канчага кетти, айтып коңузчу? Сатылбайбыз, 16,5 берди, 16га берди. 16, 17 зат. 1000 сом талаш. 16-17 кыскасы. Жаш музоолор, тугандар. Жөн ала берген. Көрдүңүздөрбү? Буларга чака менен сүт бересиздер, бакалашкага кылып. 1 айлык, 2 айлык. 2 айга да болбогон окшойт. Сиздики канча туган? 25 миң. Ала канча экен? Ала канча туган? Басы? 38. Бука экен, э? Мына экен, бука торпок 38 миң дейт. Достор, алдын карап кеттик анда. Тугандар, мун жерде чоңурактар бар. Ассаламу алейкум, байке. Баазын айтып коюңуз, баазын. Баасы 35 сурап атам. 35 сурап атасыз. Аркычы? Аркы 50. 50. Булар ургачы эркек. Ургачы эркек наркысы. Болду. Мына 50 деген эркек экен, тугандар, бука. Бул ургач экен. Жакшы байке. Сода болду уну, байке? Канчадан эм болот, а? Макул. Мына достор, карагыңыз канча байке? Айтып коесузбу баасын? 35. Букабы? Ургачы 35. Канчадан болду булар? Болгон жок, канчадан? Ного? 45, 45 чоңураак экен. Ургач 45 миң. Неле чап эле чап болот. О, таксыр, ассаламу алейкум. Кайсыны чап болот атат? Көрөлүчү? Болду. Кана, туган. Бул аңгыс, аңгы чап. Канчага бербей атат, чап деп? 60га бербей атат. Канчага берем деп атасыз, байке? 63. Мына тугандар, 63 чүйдүкү дейт. Жашы. Полторашка. 60 берип атат, аларман. Сатарман 63кө болсо берем деп колду бербей турат. Хош көрүңдөр бир аз. Мына көрүңүздөр. 60 тоголок. 60 тоголокко бербей атат. 63. Ассаламу алейкум. Бааларын айтып койгулачы, тугандар. Баалар. 50 букаларбы? Бука торпоктор, Бучок. 50. Дейт, ну кара канча экен? Кара канча, ассаламу алейкум? 68 миң. Жакшы. Мына канчадан болду экен? Булар канчадан? Чө? Булар 53дөн байке. 53дөн, Жакшы, бучоктор, 53дөн экен. Канчадан бербедиңиз? 6 айлык, 7 айлыктар. Бага сода болду? 50дөн бербей атам байке. 50дөн? Жакшы, мына 50дөн бербей атам дейт. Чоң. 50дөн бербей атам дейт, тугандар. Ноларды көрөлүчү, койлор бошонуп кетти го. Байке, канчадан баалары? 45? 45ден дейт. Сатылдыбы же сатасызбы? Сатат. 45ден. Ургачылар. Көрүңүздөр. Жакшы экен. Чоң, эттүү, курсактуу. 45ден дейт. Кана курут. Тугандар. Ысык курут ичип алайлык десек, курут калбаптыр суукта. Жакшы. Так, эми алдын карап кете беребиз, достор. Мунумуз канча? Баас 65. 65? Ургачы эркекпи? Эркек. 65 бучок. Сиздики же таксыр, ассаламу алейкум. Кунаждын баас 40 миң, Жакшы. Ургачы 40 миң дейт. Так, не болду? Кетти? Дагы эле болбодубу? Жакшы. 1ге бербей сат. 61ге? Содаңызды берсин, буюрса өтөт. Жакшы. 61ге берип бердим. Таксыр баазын айтып коңуз. Алейкум. Жакшы.
Özünüz. 36 mingga surib atasiz. Siz aldыңызбы? Urg'ash torpoq. Yo'q, uydan. Ha, uydan geldi. Urgaç torpaq 36 mingga. Suryapti bundan. Yaxshi torpaq ekan. Yaxshi. Bayka assalomu alaykum. Qanchadan balari? Aytib qo'yasizmi? 50dan. Bu bir erkek bir urg'achi bu. Ha, ikki o'tang bichoq, ha? Ikki o'tang bichoq 50dan deydi Bayka. Mak, do'stlar. Qanchadan berib edingiz Bayka? 45-46 qiladi. Biron 46, biron 45 qildi berib edingiz. Ha, yaxshi. Sodangiz bersin, ha? Yaxshi. Bayka assalomu alaykum. Balalarni aytib qo'yasiz? Ona 58'den. 58 mingdan cho'ng ekan bular. Uzun. 58 dan. Rahmat. 58 dan deydi. Bu qanchadan ekan bu? 40 dan deydi. Bu qora kimniki? Qora. Tiyaqtiki? Bu yoqda da bor ekan bunda qap-qora bo'lgan. Qorada hozir ko'raylik. Kimniki? Seniki? Qanday? İşlerin yaxshi? Qanchadan bular? 77'den. 77 dan. Buqalarmi? Büyük buka. Qayoqdiki? Qozog'iston? Kırgızistan var. Qirg'izistonmi? Qozoq emas, qirg'iz deydi. Chetidan deydi. Qanchadan deding? 77. Ha, 77 tuğanlar kechirasiz. 77. Qara angustorda bor ekan. Bunda ala aqbashlar ekan. Ya, kun chaqilib bu yoqqa o'tdik. Sizlarga ko'rgazib beraylik. Nomerini aytasizmi? 507, 507 350, 350 250. 250. Bozordan qaysi rayonda bo'lasiz? Soquluqda ekan. Bular 1 yoshdan o'tganmi o'telikmi? O'telik. 1 yosh bo'ladi ekan tuğanlar. Ko'rdingizlarmi? Chalaverasizlar. 77 dan dedi. Sattыңmı bugün birovundagi? Satalaksingmi? Ha, satalay ekan. Ha, to'yga optan satading. Tushasizmi? Ha, tushib beradi ekan. Chalaverasizlar. Qanday? Salom. Alaykum, yaxshi? Yaxshi. Ana baykalaring. Qizil torpoqlar ekan, aqbash. Ne parada? Gerafordlar, ha? Bu qavo bardig'i? Bardig'i. Bardi. No kichik. Birek o'lyapti. Bağlarichi? Bolalar 55 dan. 55 Kurgoy. Surib atadi. Kurgoy 55 dan surib atadigan. Tug'anda keyin bo'ladi, ha? Soquluqda, ha? Ha. Ha, tiyaqda savdo bo'lyapti, ha? Ha, sado. Savdo bo'lyapti baykasida. Hozir nomerini olib berasiz. Siz aytaverasizmi? Aytaver. Ayting nomerini. 502 502 menen. 03 03 20 20 tug'anda Begali. Begali degan yigitga chalaverasizlar. Soquluqda bo'ladi-mi? Gavrilovkada. Gavrilovkada bo'ladi ekan tug'anda. Mana bu yerda urg'achi torpoqda tizib qo'yib turma. Yinim. Hozir balalarni bilaylik. Quruq qanchadan? 37 dedi. 30 ga bo'ladimi? 30 ga bo'lmaydi dedi. Otuz beş deydi. Balalar qanchadan on quruq? Onlar ançalarında. Quruq aytmaysizmi? Balalar Erkek valla. Başka oturup duradi. mo targ'il qancha? 50. Bul? 37. Okey. Assalomu alaykum. Qancha so'rayapsiz? Ja, ba'zini aytib qo'yaverasiz. Nega? Bozorda tartaverasiz-da. Ja, sizni tartmay, uyni tartamiz-da. Siz ba'zini aytib qo'ysangiz, biz ketib qolamiz. Qancha? 1 millionmi qancha? 2 million, ha? Buni aytib qo'yaverda, bozorda tartaverasiz. Ruxsati yo'q elachi. Ha, tuğanlar, shunda odamlarda bor. No cho'g'roq torpoqlar ekan. Nolar qanchadan ekan bolalar? Ha, savdo bo'lyapti. 50 danmi? Shunda-mi? 50 dan ekan tuğanlar. Savdo bo'lyapti, qisqasi. 50 dan deb qo'ydi. Alib sotarlar shunda. Agar alib sotarlar bizning kanalda ko'rib atsangizlar, aytingizlar bolalarni ellarga. Qancha so'm? 65 ming. Nak. Bir kuni sizlar da kelmay qolasizlar, telefondan ko'rasizlar. Shunda bilib olsangizlar yaxshi-da tuğanlar. Non bolalarni aytib qo'yasizmi? Sizniki? Aytib qo'yasiz bolalarni. 73 o'y. 370 dan, ha? Mana buqalari? Bularchi? 65. 65 dan. Bulari? 60. 60 mingdan mana. Rahmat. Mana tuğanlar 60, 65, 70. Artjağından da görürsüzler. No qo'ylar janatan beri men-menle жүрүшөт shular. Esi topпай kaldı hem shular. Qo'shonib ketdilar. Artjağından көргөзүп bereli tuğanlar sizler üçün. Mana. Жөн эле көрүп коюңуздар мындай. Лайктан басып qo'yingizlar. Bekер го.
Mına art jagынан. Dostlar, mınalar 60'tan dedi üçü. Assalamu alaykum. Qanchadan bağları? 60'dan. 60'dan he? Mına 60 mingden eken bular. Kuruk. Kuruk 60'dan mı? 50-80 bolsa berese. Bular 1 yaşa gelelek. 6 aylıklar. Bu kalar. Bu çok törken. 50-80 bolsa berem deydi. Nomer aytasız mı? Aytыңыз. 505 03 23 93 he? Şu nomerlerge baylanışıp mı? 6 aylık. Kayakta olası? Pazardan gel. Karaoltada olur. Karabaltada eken. Tuğanдар. Жақсы, рахмат. Қарабалтада болады екен. Çalып сұрай берсеңіздер болады. Қарабалтаға жақын адамдар базарға келе албай қалған болса, çalып сұрасаңдар болады екен, туғандар. Олар қаншадан болады? Қанша бағасын айтып қойыңыз? 55 мың. 55 мың. Нолы қанша екен ол? Купили, да, брат? Купили? Қанша? 55 мың. Қашқа? Zonqa бар деген. 55. Nolarçı? 60'tan surat bayken 60. Rahmat. 60'tan. Mına eko qancha oldu? Assalomu alaykum. Qandaysiz? Qandaysiz? Yaxshi, o'zingiz? Yaxshi. Qanchadan bağları? Suratdan 55'ten 55'ten tushib berasa? Hoş. Men o'zim aydayınchi siznikini. Mana, hoş. Yaxshi. Mana. da çoğurakları var 65'lik. 65'likler var he? Azı öte öz bayke. Hayda koy. Ha, 65'ten suralyaptı nolar. Çoğuraklar eken. Azırkı baykemlik eken. Tuğanдар. Görüңүздөр. Арт жагына. Азыр номерин айтабы экен. 65 номер айтам дедилер да. Байке телефон номер кызыккандарга айтасызбы? 500. Ha, 500. 77. 77. 22 75. 22 75 ha? Rahmat. Şu nomerlerge baylanışasыздар азыркы байке. Assalomu alaykum. Qanchadan bor? 76 mingden ekan mana. To'g'ri. Cho'ngroq buqalar. Donqa bor degan. 76. Yaxshi. Cho'ngroqlarga o'tdikmi? To'g'ri. Bular qanchadan bog'lar aytib qo'yingizlarchi? Ha, Farqat degan yigitmi? Ha, bo'ldi. Hem ol aytab ekan ham. Cho'ng buqalar ekanda. Assalomu alaykum. Qandaysiz? İşleri yaxshi. Bağlarını aytib qo'yingsiz bir görüşürüz. Turib atasiz. Har birisi 1 milliard. Har biri. Bu yerden naragı 11 baş 95'ten. 11 baş 95'ten. Yaxshi. Evet 87'den. 78'den. 78'den he? Buna yaxshi. Shunday buqalar, cho'ng buqalar ekan. Mana. Rahmat. Tak, mo kimniki mo'g'i? Esi yo'q qo'y. E'leri görünmeydi tuğanlar. So'rab ko'rayin desem, e'leri görünmeydi. Sizdik emas mi? Sizdik emas, he? Ha, satıldı bular. Bular satılıp turda. Ha, nolarni görelim nolarni. Bular qanchadan bo'lyapti? Bayke, assalomu alaykum. Bağlarni aytib qo'yingiz. 65 mingdan. 65 mingdan. Mana do'stlar, qo'ldan kelishicha ko'rgazib beramiz. Bayke, assalomu alaykum. Bağası? 70 bayke. 70 ming. Yaxshi buqa ekan, he? Qursaqtu, paroda. Yashi? Yaşım bilmiyorum. Bir yaşa gelip kalıptır ha? Gelip kalgan qanday? 70 deysizmi? Qanchaga bermedingiz? 65. 65 ga soda bo'ldi. 65 mingga beribdir bayka buniki. O'zingizniki de? Ja alib satasizmi? Alib satasiz, he? Bozor yaxshimi bayka? Yaxshi. Shartlari qanday shartlari? Qanday shart? Bozorning shartlari hech narsa yo'q-ku, hech yo'q. Shunday, he? Biroq buyursa o'ng'alab to'yatadi. Hozir yo'l taqdan surashtirsak, javolat жаңы жылга жакын дейт. Жасайбыз дейт. Жазап сокулукту кандай кылабыз дейт. Жакшы шартта буйруса. Күтөбүз эми. Макул байке. Ушундай туугандар. Кой базарда тартып жүрүп, изберишик акча чогулткан кишини тартып калдык, айтты, жабылат, жаңы жылга жакын жасалат деди. Навестер салынат окшойт. Көрөш. Qanchadan mı buqalar bayke? Bağlarını aytib qo'ysizlarmi?
95 mingdan. 95 mingdan. 95 mingdan deydi. Qaysi soda bo'lyapti? Soda. Shular oldu. Shular qanchadan bo'ladi? Aytib qo'yingchi. 85'ten. 85 dan. Rahmat. 85 dan bo'lyapti bundan dolar. Voy, kechirasiz. Bu Angus. 100'ten çözündü. Bu Angus saniki? Ya. Non özün 100'ten çözündü. Çalgız hele. 100 ming deydi. 100 ga tushmaydi ekan, 100 dan. Bu qan bas qancha? To'qol. 170 ming deydi. Qana, o'tib ketayın. 170 deydi no. Ko'rdingizmi? Uzun Angus. Kibrit o'xshatma yuzi bor ekan. 170 deydi. Tuğanlar şunday. Қолдан келишинче көргөзүп бердик эми туганда. Эми чоңураак уйларга өтөбүз, саан уйларга. Бuyakta кунажындар бар экен. Канчадан баасы? Кунажындардын айтып койсуң уйлардын. Бааларын. Ularda 65 de oda. 65 e? 65 milyon. 80. Bu 80 ne? Bu 88. 88. Eko e? Eko 88 deyip bunda. Tutunuzlar. Kaç ver? Bak 80. Yaşıcı. 7-6 ay. 7-6 ay. Angus bu taza? Ya. Taza Angus eken he? 7 ay, 6 ay deyip. Nomer aytasız mı kızıkanlarga? Aytpaysiz? Ma'qul. Nomer aytpayt eken. Kunajındарды көргөзүп берели. Kunajınдар бүгүн азырактай көрүндү мага туугандар. Азыр көргөзүп берем. Kunajындарды иштеп атам азыр. Мына kunajınдар. Айке. Kunajындардын бааларын айтып койсуздарбы бир? Элдерге. 75'ten sonra oldu. 75'ten сурап атасыздар, э? Союшка да барбы ичинде? O soyuşlar var. Союштар, э? Мына семизде. Кичинекей экөөчү? Алар 57 миң 55 миң. Рахмат. Мына kunajınдар. Өтүп кетейин. Так. Бар букалар экен. 65'te mi? 4'ü. 4 kunajın 65'ten eken, he? 4 kunajın 65'ten deyip. Qarı. Tamam. Mına urgaçı kunajınları tavuk geldik. 65 minden bukaları tarttık. Deverin çaka. Mına. Oğlan 102'ye böyle tuvan konulu var. 101 min kıldı iki baştı. 51'den bilen deyip de. He. 51'den berem de otasın be şunda. Misal başım. 51 minden berem de otasın. Bunda 105 kaldı. 105 ke be. Ha. Tanda alalım deydi. Tandap algan. Mına tandap alganı 105 ke deydi ekönü. Aldı. Geraford paraları. Gerefort жақсы. Ber baykege dagы ber. 105 kalır bırak. Siz kança kalamda otasız? 102. 101'ge. 101 minge, he? Gideli de koyar bırak. Dedim 102 min, ana, öt keteyim. 102 minge mına. Begalı, ber begalı. 102 minge, kaysi ekonu tandayın deydi. Muno menen, muno ne? Kiçindeki iyi bir orta. Bir ortaça. 102 minge. Ketti mi? Kolun karmadım. Ketti mi? Ber. Arkasını al. Kalgan marakasın. Ber, janatan ber surada tuşul bayken. Aytpa, jonuna oldu. Bergin kese. Bergin kese. Ber. Ana, usul jigit. Al, kapçı koyun o. Yani bergin kese jon ber dostum. Bergin kese jonuna koy. Menden qiynalbayım. Kançaga? 51'den beri ver. 51'den beri veripti mına. Tuğanlar. Öz 55'ten sırap atat da buların bardığına. 55'ten sırap atat tuğanlar. Kunajınları koşup koyul. No kunajınların bazısını aytıp koşma. Assalamu aleykum. Kança dep? 45'ten ne? Tuş beresiz. 45 minden dep sırap atat bayken. Tuş berem deydi. 45 minden sırap atattır. Tuğanlar. Kunajınlar. Yani alam degenler olsa 40'tan. 40'tan beresiz. Pazar alam degenler boldu bugün. Kança beribediniz? Эми ойлогон баа чыккан жок. Чыккан жок, э? Жакын кылып берип атышат. Жақын қылып беріп атышат. Сіздікі 40 екен да? 40-тан болса бересіз. Аха, содаңызды берсін байке. Мына 40-тан болса беремін дейді. Көрдіңіздер бе? Мына елдер көбейді моу ақ баштарға оларға. Gerefort дейбен не дейді. 102 минге бербей атат. Моу кішінерақ менен моу чоңырақты. Туғанда көрерсіздер. Кетті ұқсайта? Кетті. Eylem, sodalar olsun. 102'den verip yatat. Oşu kança ekişet mi? 55 minden. 55 minden. Bazarın görünüşü bir tuğandar.
Bir görüp alыңızlar, alыста жүрген bir туғандар, мекендештер. Мух тебет екен бұл. Шындай. Туғандар, бүгін мына пригородныйдағы бұл КамАЗ ертең Соқұлықтан да шығады. Бұйырса чала бересіздер. Соқұлық, пригородный Тоқмоқ базарларынан шығады, достар. Çalыңыздар, байланышыңыздар. Туғандар, жылқы, қой, уй, бұқа, қысқасы бардық малды, бардық жандықтарды жеткізеді туғандар. Кете тұрған малдың барын жеткіземіз дейтін. КамАЗдар бар. Ал жақтан бияқап келеміз. Аяқтан бияқап келеді екен туғандар. Оштон. Мына номер бияқта да бар екен ғой. Мына, ұшу номерлерге байланыша бересіздер туғандар. Ақы деген жігіт ұшыл.